Oh, vai, vai Alta, alta e lunga la tieni, vai Bene, vai, vai Bene, vai, vai Bene, vai Bene, vai A te, non puoi mangiare, vai Vai, vai, vai Opla, bene, vai Vai, faccia Vai, vai Teni la, teni la Ancora Vai, scaricala Eh Eh, scaricala Ma che è che colpo così, ma dai Dai, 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 forza, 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 dai, giocattino, eh Solito, eh Bene, vai Dietro, che devi fare? Sì Un po' di spinnare, eh Eh Ah, vai, viene e carica Eh No, parabola alta No, parabola alta